Jangan degik jadi orang, nonton doang, subscribe lah sekalian share-nya. Jangan pelit like-nya. Ah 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 ah. Lah, ngapain nih? Ini apa? Nyangkut. Kenapa lu kali? Bisa dong benerin. Tolongin Pak RT, ini anak saya. Simpang begini doang. As as putus. Begini, oh, nih tangan ya. Lu merem. Nah, merem ya. Merem ya. Merem. Tuh, dua, tiga. Nah, dua kali dong. Iya. Tiga, Pak. Mau gitu. Sudah bener nih Pak RT. Udah. Coba duduk. Coba duduk, coba duduk. Dah. Makasih ya Pak RT. Ya, Bu, ya. Udah, ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Guys, alhamdulillah nih, lumayan nih hari ini gue dapet nih. Wih, buat setoran anak gua pada kemana nih ya, anak gua ya. Wih, wih, mana lu? Mana bang? Setoran dulu lu. Apaan bang? Eh, setoran dong. Saya nggak ada setoran buat aku. Ih, gua ini jalan sini nih, yang punya siapa nih? Sini wilayah gua tau. Nggak tahu saya bang. Ih, gua gak boleh begitu. Buat tambahin buat di rokok nih kurang. Tadi nyampe doang bang. Ya, HP lu sini dah, gak apa-apa sini. Bisa digadein kan HP lu? Nggak tahu dah. Lah, lu gadein dulu sana. Baru ini soalnya. Ya, gadein dulu sono, baru ntar setor ke gua. Ini pegang dulu dah. Jadi dah. Ye, gadein. Gadein aja. Terus gimana nih? Ya udah terserah lu gadein ke siapa ke sono dah. Kalau ada setor ya. Udah, terserah. Iya, Gebek dulu bang. Yuk. Wih. Bang. Cewek nih. Saya mau nyari gawean ini sih. Iya. Apa kagak ya? Wih, gawean sih. Ya, gua sih ada-ada aja nih. Apaan ya kira-kira? Ya bantu-bantuin gua nih. Bantu apa ya, Bang? Ya tenang aja dah, ngitungin duit nih, ntar gua bagi-bagi dan ntar Ah, kalau boleh. dapat banyak nih. Nah, itu tuh yang biru itu boleh tuh. Ya, ini kalau mau ibu bagi atuh. Bener ya, Mas ya? Buat Iya. apa sih saya? Sampai basah jangan takut, Bang. Makasih banget. Naik ojek gua dikasih mah. Tapi ini sebelahnya gawe apa nih? Ya, mana ya? Gawe apa ya? Ya apa sih, Bang? Apa sekiranya bantu-bantu apa gitu dah? Bantu-bantu, ya kan bagian doang parkir gitu. Parkir. Calo gitu ya, calo? Iya, Ah, iya. calo-caloin. Lah saya mah cewek emang boleh nyalo. Lah kagak apa-apa, ngapa ya? Penting kita Iya sih. halal kerjanya. Lah ini nomor apa tadi Abang ini? Iya. Kita dulu, Bang, yang bener ini gawe apa dulu saya yang bener. Assalamualaikum. Ngapain nih? Ngapain nih mengangkat Ini ngapain ini? Ini, Pak. Saya ini Ngapain? Ada ini cewek nih. Dia minta gawean sama kita. Gawe apaan? Ah, biasa Saya kita lagi mah lewat ini lewat. Jalanan lagi parkir apa bang? Jangan mau jadi parkiran. Ya, saya Makan, mah sebelumnya saya mau nyari lamaran ini ya. Ah. Nyari lamaran nyari gawean. Susah banget kan nih zaman sekarang ya dikata beli beras juga susah ya Bang ya. Iya. Saya ketemu abang ini nih katanya. Lu beli beras di mana? Material lah susah. Beras dah. Maksudnya harganya Pak mahal. Ah, gitu. Iya. Harganya. Susah nih. Nah, Ada ini. Kira-kira. kalau sekarang mah nggak ada. Nah, saya mah bantu-bantu apa narikin perek perek. Perek gitu. Perek. Asisten datang. Oke, Bang. Sahur juga cewek-cewek. Aduh. Jadi asisten. Hah? Asisten. Bapak RT sini. Oh ya, saya kebetulan di sini bukan. Bukan. RT Bukan saya lagi. tadi. Iya, bukan saya lagi. Nah, ini siapa nih? Ini kacung. Ceboknya. Iya. Kacung Iya, enak buat aja. Dia kalau saya pengen berak, yang jebokin dia. Buset deh. Kan lu sekarang jadi Tang. bawahan gua. Iya dah, iya. Iya, be udah napa. Iya, nurut aja Iya. kita mah. Ini sekarang nih, ngomong-ngomong nih, ya. Bang Akad ini belum bayar nih. Belum bayar apaan? Bayar prelek. Oh, jadi belum Sekarang bayar tuh, plek. sekarang tuh gas lu nih, ya kan. Ah. Tuh gas lu tuh kasih tau Bang. Bang Akad bayar prelek. Lu kok nggak ada duit? Bang Akad udah nunggak berapa, Pak? 6 bulan. 6 bulan. Ini coba duitnya saya lihat. Pas, Pak, 6 bulan nih. Pas 6 bulan. Pas. Lebihnya ada nggak? Goceng-goceng ceban-ceban. Ada. Goceng buat rokok nih. boleh Dulu, dulu, capek. Pak. Udah, dulu, kagak dulu. usah. Udah nunggak 6 bulan juga pakai bunga. Ini Romano tali BH ini ya. Tali BH. Ya sering make mah tahu be ya. Jadi pengen make kayak gimana tadi BH? Rasanya bagaimana ya, Pak? Udah, Pak lah. Kita untung tadi. Nah, ini gimana nih gawean saya nih? Capek-capek dapat segitu, udah dipecat Pak RT bayar prelek gimana ya? Ya, abang itu sekarang mah cari lagi dah ntar. Ini kan nunggak masalahnya. Resiko itu nunggak ya, Pak. Resiko nunggak kayak gitu. Ya Ntar nunggak. Lamaran Ambil saya 5 aja bagaimana deh, nih? Pak. Hah? Bener. Ambil 5 aja deh gitu. Kan saya punya utang 6 nih Pak nih prelek. Ya ambil 5 aja gitu. Duitnya hilang. Lu kacongin. Gue lu bener apaan? Iya, lupa. Jangan bang, biar lunas semuanya. Jadi mangkat nggak tunggakan. Utang itu nggak boleh dientar-entarin. Oh gitu. Tinti keburu mati, ntar ntar keburu modar gitu. Ini tali BH ya. Udah sekarang. Gimana nih lamaran saya? Saya mah nyari kerja udah capek bener romannya. Jadi security. Nggak mau gak bahasa mah sama kayak dia lah. Oke, ntar nanti kapan-kapan Neng datang lagi kemari. Siapa tahu ada gitu ya. Siapa tahu ada, ntar Neng datang lagi kemari. Gitu. Sekarang Neng keliling dulu aja, kali ntar ada yang lebih bagus daripada kita. Ntar kalau kagak ada baru minta ke saya. Ini namanya Kampung Degik ya? Kampung Degik, jangan lupa Kampung Degik RT 1000. PRT siapa nih yang namanya? Oh, Namanya? Angga Cas. Angga Cas. Enggak cas. Security-nya jangan lupa. Ya, siapa nih? Dut lai. Dudut lai. Dudut-dudut alai lai. Lai. Kalau gitu saya pamit dulu nih ya. Ah, pamit aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Hati-hati. tunggu. Apa lagi? Tadi perasaan dia nganterin gue siapa ya? Iya. Ini telat. Lah, dia mah dari ini, kagak boleh. Tuh, duit lewat kampung Ini Degik duit kayak kenapa, begitu. Pak? Duit dari mana nih gua? Duit kampung Degik kayak begitu. Balik Lagi tadi saya itu. Pantesan saya baru rokok, dipinta buat prelek. Ya, Ini kagak. jadi dah rokoknya dah. Abang gimana sih Bang ya? Saya juga jalan kagak kaki ngerokok. lagi baik nih. Teh, ya. Saya juga kagak ngerokok. Udah. Assalamualaikum ya. Ya, ya. Gajian per hari ini mana namanya? Ya, mantep ya. Bagi dua ya. Terus dong. Sekarang kita keliling lagi nih. Kita keliling lagi. Keliling kemana? Kampung. Iyalah. Iya. Iya. Lihat lagi. Dah. Aja deh. Ngapain? Enggak pamit sama dia. Iya, iya. Gara-gara ini makasih kita ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Hati-hati di jalan. Salah. Aduh. Pusing nih kalau jadi gini-gini. Sepi banget kampung teh. Kayaknya pada ngumpet dalam rumah nih, tapi tidak pindah-pindah ini kayaknya. Tahu aja ya orang mau Iya. datang. Lagi lu kesereman sih. Putihan dikit apa jadi hitam muka? Buset udah dari lahir, Bang. Oh iya. Sekarang lu beliin gua rokok dah. Duitnya ada berapa aja? Banyak kan? Banyak. Beliin rokok, Kembali beliin buat saya. kopi, beliin wafer, daging ciki, enak banget. Gas, enggak sekalian gas. Malah lu mau masak. Hah? Udah beli, lama. Ya ilah, orang beli rokok dia tidur. Set. Jangan yang sopan dong kalau sama atasan. Yaudah, assalamualaikum. Lu angkat udah ngagetin baik. Lagian kita datang ente tidur. Lu lama banget tuh curhat sama tukang warung. Kalau ada masalah tadi di sana. Salah apaan? Duitnya kurang. Duit kurang apaan? Duit gua kasih lebih banget lu. Udah itu kembaliin segitu doang. Baju masih gini? Iya. Yang ditelep gak? Kagak. Siapa yang nilep? Jangan nilep-nilep dong nih. Duit kas Iya. RT. Gua pakai. Dapat duit dong saya. Hah? Duit apaan? Duit dari tukang warung. Tukang warung. Itu duit gua. Lu mau jatahnya ntar gajian. Permisi, saya mau menjual. Ada tidak? Orang Skotlandia nih. Iya. Aduh. Tapi ngerti bahasa Indonesia kan? Hah? Ngerti bahasa Indonesia. Dia ngomong permisi tadi. Duduk masih ini dulu. Duduk mister. Mas, nyari siapa tadi? Saya kontrakan kosong. Kontrakan kosong. Apa tadi? Kontrakan kosong ada tidak? Kontrakan kosong. Kontrakan. Iya. Lu punya tahu gak? Kontrakan kosong saya ada, Pak. Ada. Ada. Kontrakan kosong bukan otak kosong kan? Ntar lu ngasih tau otak kosong. Iya, kontrakan kosong. Siapa Ah. yang otak kosong sana? Iya. Ada. Kontrakan kosong. Mas dari mana? Saya dari Amerika. Oh, dia Amerika. Temennya Justin Bieber. Mantap. Mantap. Ini kayaknya bawahan Obama. Obak. Oh, jadi Mas mau nyari kontrakan sini? Iya. Mau tinggal di sini? Iya. Mas mau nyari kontrakan buat berapa bulan? Buat 2 bulan saja. Buat 2 bulan? Iya. Oke, kita cari. Lu tahu tempatnya kan? Tahu, ikutin saya. Hah? Ikutin saya. Kemana? Ke kontrakan. Ayo. Cari kontrakan. RT nyambung banget deh, puyeng lu ngomong. Sebelah mana? Oh, dikit lagi. Udah ngomong begitu ya, Pak RT ya? Sampai sono. Ya. Biar bule ngerti. Pak, mau mana, Pak? Biasa nih jalan-jalan. Oh, iya. Sini. Ya iya. Emang apa? Lah kontrakannya mana? Tadi Bapak bilang apaan? Kontrakan kosong. Ini apaan? Kontrakan Ini apaan? kosong. Jadinya? Kontrakan kosong. Nah, itu kan penting. Emang saya pinter. Ini orang luar negeri, dikata bego banget kita hari ini. Bukan ini lah yang maksudnya. Maksudnya apa? Maksudnya itu tuh kontrakan kosong, kontrakan ada yang ada gedungnya, ada gentengnya. Tapi Pondasi, kosong, nggak ada orangnya. udah pondasi. Iya, bukan ini kontrakan ini kosong nih. Lah malah ini kosong. mentahan apa RT? Belum Gila, jadi. itu kesian dia ntar kalau misalkan dia mau tinggal di mana ribet jadinya. Dianya juga nggak masalah mau tidur di sini. No. No, lagunya. Ketemu lagi kita. Dia lagi Pak RT. Pak RT gimana sih? Lu Puyeng banget saya nyari-nyari. Loh, kagak ada. nyari mah nggak ada yang buang. Tolong Datang ke tolong, tempatnya. Ya, saya minta tolong Pak itu. Udah dah, Neng, jadi security aja dah, Neng, nemenin saya. Oh, enggak, enggak. Itu lamaran ada foto saya di dalam. Lihat beda. Lihat lamaran dulu ya. Iya. Aku pengen tahu nih. Udah pasti. Fotonya kali dilihat. Gua heran dah apa-apa datang lamaran. Jadi udah biasa gua. Gua iya nih foto lu botoh bisa. Masuk WC sih. Apa? Ini fotonya. Masuk WC. Iya. Lu foto di WC. Nyari background kali ya? Background. Gimana WC-nya? Itu staff. Oh, Jadi staff. gimana ini saya kerjaan? Bentar dah. Yaudah nih saya pegang dulu deh ya lamaran ya. Itu udah dipegang baru. Kiranya nih ya, kalau emang ada kerjaan, aku mau digaji berapa? Gaji mah belakangan. Lu sekarang bisanya apaan? Saya segala be bisa Pak, bisa dibilang saya bersih-bersih bisa. Asal jangan jadi sama dia deh, saya mau kabar. Idi lagunya apa RT? Dia bener lah. Kok bener? Bener. Dia enak apa gua sama lu ya kan? Idi. Berhenti nih, saya berhenti. Nggak ada lagi, belum ada. Yaudah ntar di masalah gaji belakangan. Kebiasaan lu tadi ngepel nyapu. Asal jangan jadi pembantu aja. Saya emang bisa nih ngepel nyapu, tapi jangan Sama aja ngepel nyapu ya pembantu-bantu juga. Babu. Yang mendingan kita. Babu. Asisten dah, Ya, asisten Ya rumah tangga Allah. jadi babu. tangan kanan bapak dah. Wah, Yang tukang nyatet-nyatet tuh, nyatet-nyatet. Apabila ada orang masuk, Buku tamu. nah iya itu. Itu mah ntar kalau pas lagi ada kondangan, gampang itu. Ini belum ada. Rayu, beda lah. Udah ntar saya kabarin dah. Ya. Ntar saya kabarin. Ini lagi ngomongin apa? Hah? Ah, saya jadi, udah deh, saya ngikutin dah. Lu kepo banget sih. Orang yang lagi ngurusin dia nih, dia lagi mau Ini bule nih dari Amerika. Nyari gawe, boleh juga. Bukan, ada kontrakan kosong bule. Kontrakan kosong. Dia nih lagi ngunjukin kontrakan kosong. Ono kontrakan ini kosong. Jadinya Tak kosong. Salah, bukan itu maksudnya. Jadi belum ada ini dari tadi. Belum ada. Ini si pengamen. ah, orang lagi kemari, aduh. Kita lu ngomong kita. 1, 2, 3. Gimana jalan itu bisa amennya tadi pada pura-pura gile gimana jalan itu bisa amennya. Op. Nyanyinya sama kayak tadi. Lah, tadi kan gue bilang. Lah kan udah dikasih gocap ya, Pak RT. Ih, tadi dikasih gocap. Tadi yang ngamen pertama. Gak ada. Saya juga masih kasih gocap. Tadi yang gua kasih. Sumpahin lu, lupa-lupa lu, lupa-lupa. Kita pikir dulu. Gimana sih Tadi kan gua suruh ganti lagunya. Cuma dia tadi kita ngamen kasih gocap. Nah, terus dia ngomong katanya suruh nyanyi yang bagus-bagus di bawah. Dia nggak ngemeng ya? Ngomong. Udah ngomong. Gas bae siapa? Udah gig lu. Lagu satu baru. Bebas. Ganti lagunya yang enakan. Gitu gua yang apa namanya? Yang ngebanggain gua dah. Ganteng banget dong. Ganteng banget dong. Ininya banyak banget. Lagi beda. Aku dong. Hah? Udah di lagi nih. Malah bener RT ya. Kemarin neneknya dikawinin, sekarang anak muda. Gila, waras dikit nenek. Kemarin kong gua dikawinin. Wah, gila. Emang kurang ajar. Gitu. diem-diem aja, lagi ngakalin dulu ini. Iya, iya. Ngakalin. Dikira palarun bocor kali ngakalin. Tapi dapat duit lagi kan, Mas? Hah? Dapat duit lagi sih. Udah mending kita ke tapi kita pergi. Biar kita nggak lem. Wah, heran apa-apa duit, apa-apa duit. Emang zaman sekarang Pak RT. Ya 1000. Itu tuh yang merah tuh. Nah. Kaki dah. Udah lah. Swear nggak balik lagi kasih cepet. Lah ente ngamen enak ya dikasih kita dari satpam dari tadi kagak dikasih kita. Ah, irian aja lu. Degik banget lu. ah. Degik kayak lu. Nih, tuh. Saya kagak sekalian Pak. Ntar kalau jadi bini. Ini udah nih gocap doang. Enggak, utang. Ntar ngutang lagi gocap. Eh, enggak ngutang jangan ntar gua utang lagi. Ya, makasih ya. Makasih ya. Pergi ya. Lusu aja. Jadi gimana nih? Ya udah, ntar nih saya bawa dulu. Udah tenang aja besok balik lagi. Saya Ya. telepon saya itu ada nomor teleponnya itu. Ya, iya, siap WhatsApp ntar sama saya WhatsApp. Pak RT, ini bule kesian kepanasan. Dia mau udah biasa di sono. Kalau Kalau kita kepanasan gitu saya pergi dulu. Hah? Yaudah, kita. Ntar balik lagi ya. Saya Iya, ya. iya. Ya, balik-balik. PC PC PC. S. Hah? S. C video call. Kalau ngerti lu mas apa, Budi. Iya udah. Kita mah HP-nya Nokia tuh yang main liar. Ntar kita keliling lagi, kita cari lagi. Ya. Nah, ntar sekarang lagi ada urusan nih saya nih. Lagi ditungguin sama Pak Lurah juga tentang kebersihan lingkungan. Nah, ntar lagi repot nih. Ntar kalau misalkan itu kita cari lagi ya. Ntar datang lagi besok. Ya, ke rumah saudara dulu. Kalau Oke? enggak nunggu di mari aja. Ya, yes doang lu ya, bakso ya. Lain di luar negeri lu ah. No. Lu dari Amerika apa dari Skotlandia? Yuk, ya. Yes. Ya. Yes. Ya bareng-bareng ya. Anak aja gua doang. Ini pelit banget sama cewek aja. Pak RT, tolongin saya Pak RT. Tolongin saya gitu. Sini emang apa sih? Tolongin saya. Ngomongin apaan? Itu rumah saya lihat oblak-oblakan. Iya. Udah Pak RT. Gempa kali, Pak. Ya udah cuy, saya pulang dulu ya. Putus. Pak RT, tolongin saya Pak. Ini kenapa ya Pak? Oblak-oblakan begini Pak tuh. Tolong Pak. Kirain rumah Pak yang oblak. Bikin rumah oblak kayak bang meja dong, oblak. Diganjel sosis juga kelar. Iya, ini mah ini ganjel sosis mah, ini mah gampang begini doang. Ntar emaknya ikut oblak kalau mejanya oblak. Ya iya. Udah gampang nih kita benerin dah, Mak, dah. Ya, tolong, tolong. Udah taruh sini aja deh. Nih. Gini nih, harus gini kan ini. Iya. Taruh sini nih. Taruh pindahin. Jangan bikin jawab oblak Pak RT. Kagak nih, saya sangkutin sendal tuh. Dah, tuh kenceng sekarang mah tuh. Tuh, udah. Kan? Dah. Makasih ya, Pak RT. Iya, sama-sama. Bye. Enggak ada uang air. Satpamnya kere nggak pakai sepatu.